Kadokave aphanta neli Diphu City Rep Christine Teron ahin pen kardom pajirlo, kardom. Karbi Rap Star Season 5 abang padoponpo, powered by Arni Keme Production. Arni Keme Production ahin pensi ardi nangpidunlo. Lasi non Karbi Rap Star Season 5 kepadoponji lake Semson Sing Ingti achatai Taralangso Karbi People's Hall alongsi padoponpo. Lake ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Katalon alongsi padoponpo, 50 years Karbi Youth Festival. Labangso Golden Jubilee Celebration ahut lasi kadokave aphan sitame birta keme iklo. Lun heloi kelun kangtung abangphu bangphi atum do-an aphan sitame birta keme, lasi kachepateji ninghang abangphu abangphi atum do-an aphan kepachini lahenlo. Registration fees abangke 500 rupees. Lapen ke kehai atum aphan anong-e a price abangke nelitum thik pon iklonglelang, bonsitame nanglitum ning bigri, nong-e mesen pen long-iji lahenlo. Lasi kachepate nangji aron abangke kadokave aphan nangthanlo, Karbi pen angse nangpo, lapen ke lam akeheno pangvui ponlongle, ning kithi ning ipung kachipu alun pusitame, lyrics along dokok pulo tangte, sitame akaprek akeheno pen pulongle, lason jalo. Kepangbar thek pen pangbar nangpo, la kaprek lo he. Sitame lam heno pen pangvui longle. Ning kachehang ta chok, khei det aphan ta chok, mate emethang la rap, emethang a-life, emethang akai atomo lason ta chok. Lahenlo pachinilo. Lapen ke nanglitum un-an ke lyrics alamthe ketok kepamesenji aphansi nangpachini iklo. Athe non Karbi Youth Festival ahutsi ilitum penang abangke apor kelongdun, lasi kadokave chepateji abangphu bangphi atum aphan an sitame kemesen a-lyrics ketok pen keparjume thekji aphansi choningrilo. Alun kemesen alamthe pen ketokji aphansi pachinilo. Lapen ke nanglitum charli pame pame non, nanglitum methang methang a-music pen, nanglitum nahok pen le chevan ta chok, YouTube pen ta chok, mate methang kasemar ta chok, lalo he, labang nanglitum le chevan non. Lapen ke alun kechesik nang abangke jirthom. Nanglitum jirthom chesik noi, rap side nangpo, lahenlo. English, Hindi kepangvui long abangke, nanglitum intro kachipi ho choi, "Yeah, it's me." Aha, lahai ho choiji. La-an ke Karbi side nangpo, lahenlo. Lapen ke, labangso kachepate ke kadokave ta longlo, kaprek akhei atum ta nangchepatedun long, sitame only Karbi choji, Karbi pen choji. Lapen ke kachepate thulongji avarsai kepipon, la KCS Jones alongri tin pen kevang. Nahok a-Jones atum do-an aphan sitame kachepate avarsai pipon do, nanglitum Diphu Manja KCS Zone, Dongkamukam KCS Zone, Tekelang Zone, tangho hu Nilip KCS Zone lahai do-o mati di. Lasi kadokave KCS Zones atum ta abangphu bangphi haladak ariso ejang atum do, lun heloi kachepateji ninghang pulo tangte nanglitum aphan avarsai do lata. Lasi nanglitum apor, mesen apor abang nanglitum lun heloi ninghang atum aphan non helo, lasi mesen apor nanglitum cho-endun non, mate chohumdun non, lahenlo. Lasi nanglitum aphan birta keme ke lahenlo, audition arni abangke 14 arni, 14 January labangsi padoponpo. Lasi nanglitum kadokave aphanta Arkoi 14 arni abangke audition padoponpo, audition arni nangkachetongdun-eji aphansi participants atum aphan, chepate abangphu bangphi atum aphan pachinilo. Lake adim pachuneng adim matlo, Pensing Teron Christian Village a-field lo, near Thong Nokbe statue, AG Church. Lasi nanglitum vang-iknon, ladak Diphu matlo, Gitashram, lapu Diphu City pen vanglote Pirbi Market det te Gitashram lo, lalo. Lapen det ke AG Church nanglepo, Thong Nokbe statue dak field dolo. Lapen Taralangso pen pulo tangte Rongriso, Rongtheso, Kramsa Rong, anpar ke dak AG Church nanglephetpo. Lasi nanglitum asap ta matha nangne, location jongsi chininedet pulo tangte nangpachini-ikpo. Kipi a-number lo, nang call-ik damnon. Lapen ke dothulang, audition arni abangke apor abangke adap porphai 9 pensi do-i, 9 AM to labang jutje tiklo, la doponpo. Lapen ke audition select-etlo pulo tangte final kepadoponji abangke 16 January, Arkoi 16, lake Ru Semson Sing Ingti achatai alongsi doponpo. Lasi kadokave ta chesik ik dingnon. Lasi halaso kachepate ahut abangke final po. Lapen ke nong-e ta hadaksi piponpo. Lasi kadokave chepateji bangphu bangphi atum aphan sitame paderdet pin pen avarsai cho-en noi lapen form ka-fill up abangke nanglitum asap ta matha sung ikri, online along dolo, la description along pi iklo. Lasi nanglitum description along ber iknon, hadak kopipima stage name nanglitum amen binong chetok iknon lapen stage name ke nanglitum amen binong si chepima mate kaprek amen ma, la abangke stage name lo lapen ke kadokave abangke hala dak lo lapen ke registration fees abangke 500 hadak pi-etlo Google Pay along pulote neli Diphu City Representative Teron alongsi pinangji, hadak pi-etlo pulo tangte screenshot abang laso WhatsApp along nanglo iknon. 8134850282 labangso a-phone number along, Airtel along anparke nanglitum la pi-etlo pulo tangte asap ta matha nanglo. 14 arni audition dopo, 16 arni abangke nanglitum final chepate long ikphetpo. Lahenlo lasi Karbi Rap Star Season 5 alam abangke la-ansi nangpachinilo. Kardom, all the best.